Nyob zoo nawb, hnub no ces kuv nam hab kuv txav ib tug tuaj muab cov pob zeb no thob moog na yom. Rua qhov tas hauv ua ntej ntawd ces kuv txiv kuv txaiv nws ntshaw ntshaw. Muaj ib txha hu ua txaiv, ib txha hu ua txiv, ib txha hu ua vam, ib txha hu ua iv yom, peb hu ua txaiv no. Tab sis mas kuv ua lug thaij hauv maiv no ces kuv thaij has ob yaam dlaag li. Peb hu ua txaiv no na, ces kuv txaiv hab kuv nam ob tug muab cov pob zeb no yawm thoj moog tsev no tab sis tsis muaj tug kaam thauj li ces ob tug tsis muaj nyiaj them hab ces ob tug tuaj muab cov nab npo tais nuav. Cov nab npo tais nuav yom, yog cov uas txiv neej coj mus nrug nrug hluas nkauj pw tsis yog ne, tau pum li hab. Ces muab txiv neej cov nab npo tais nuav coj ntim cov pob zeb na, ces tsis muaj nyiaj them neeg paab thauj mus tom ob tug tsev, tsis muaj neeg paab thauj mus rua ob tug siv li. Cov pob zeb no ua ntej yuav lug khu kuv tsev yom, ces kuv yoom tsis taag ces rua qhov tas kuv tsis tsab lawm, ces kuv ca le tib nkaig xwb yom, ces tsis taag no ces ob tug muab ib qho nyaj rau kuv ces ob tug yuav no tab sis mas thaum kuv lub tsev pob lawm no ces ob tug tsis yuav lawm, rov qaab muab rau kuv khu tsev no tab sis kuv khu tsis taag yom, ces seem ces rov qaab muab cov no ob tug yawm moog na, muab thaij rau peb saib.